Một người đàn ông Đêga tên là Y Mnŭk Sor đang sống tại tiểu bang Bắc Carolina đã được phỏng vấn bởi KMG vào ngày 27 tháng 1 về vụ việc mà Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng phát biểu phản hồi về vụ khủng bố xảy ra tại tỉnh Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 năm 2023. Ông Mnŭk Sor cho biết, vụ việc gần đây xảy ra tại tỉnh Đắk Lắk không phải là hoạt động khủng bố. Chính phủ Việt Nam nói rằng vụ việc này là hoạt động khủng bố, bởi vì chính phủ Việt Nam muốn có cơ hội giành được sự ủng hộ quốc tế. Họ áp bức, phá hủy quyền tự do và tôn giáo, chiếm đoạt đất đai và giết người dân bản địa Đêga của chúng tôi. Chúng tôi đang chiến đấu để đòi chính phủ Việt Nam tuân thủ luật người dân bản địa Đêga của chúng tôi, đã được ghi nhận tại Liên Hiệp Quốc, nhưng chính phủ Việt Nam không đáp lại một lời. Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng, chiều ngày 25 tháng 1, trả lời câu hỏi tại họp báo thường kỳ về báo cáo tình hình quyền con người mà Tổ chức Giám sát Quyền Con Người vừa mới công bố về tình hình quyền con người tại Việt Nam năm 2023. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết Việt Nam hoàn toàn phản đối và lên án nội dung giả mạo và sai sự thật trong báo cáo của Tổ chức Giám sát Quyền Con Người. Những thành tựu của Việt Nam trong bảo đảm quyền con người cơ bản đã được thể hiện thông qua các kết quả phát triển kinh tế xã hội thực tế, được công nhận và ca ngợi cao, nhiều người bạn quốc tế. Nhưng thực tế trong đất nước đang trở nên tồi tệ hơn và tồi tệ hơn. Pô lŭm kơ jih jang anak ƀuôn sang drei, mơ̆ng hmei čiăng Aê Diê dôk mbĭt čiăng mâo klei suaih pral, leh anăn Aê Diê dôk mbĭt hŏng jih jang anak Đêga drei tar ƀar ti rŏng lăn ala anei, čiăng kơ mâo klei êđăp ênang, mâo suaih pral. Akâo Aê Diê đru mrô sa, anak ƀuôn sang drei dôk hlăm sang mnă, hlăm sang war. Anăn čiăng Aê Diê đru digơ̆, čiăng Aê Diê dôk mbĭt hŏng gơ̆, čiăng mâo klei êđăp ênang, čiăng mâo klei suaih pral, leh anăn mô̆ digơ̆, anak digơ̆, dôk hlăm knŭk kna khua mua Yuăn, leh anăn kiă kriê arăng mgang nanao ya digơ̆, kiă nanao grăp hruê grăp mông. Anăn kâo čiăng jăt leh, ƀiă hlăm klei kơ ayŏng adei drei, mơ̆ng čar Mi, mơ̆ng Canada, mơ̆ng Finland, klei nao sưn ti Việt Nam. Kâo čiăng jăt leh ƀiă. Drei truh leh ti čar ti êngao, drei đuĕ leh mơ̆ng lăn čar Yuăn ktư̆ juă drei, drei đuĕ yua kơ Yuăn ktư̆ juă drei. Drei nao truh ti čar arăng leh. Pô leh drei lŏ wĭt nao ti Việt Nam dih. Ñu năng drei ƀuh. Ñu năng drei ƀuh. Mrô sa, drei ƀuh ayŏng adei drei, anak ƀuôn sang drei, anak Đêga drei, dôk hlăm sang mnă, dôk hlăm sang war, drei ênguôt lĕ, drei hnĭng lĕ. Si ngă drei truh anăn dưi mơ̆ drei nao tuôm, ai drei amâo dưi ôh. Mrô dua ñu năng drei ƀuh, kâo ka lač kơ ƀuôn sang. Drei ƀuh ayŏng drei, adei drei, pơk digơ̆, sang digơ̆, si ngă lĕ, klei hdĭp digơ̆ lĕ. Hlăm klei knap mñai. Lăt wăt ƀuôn sang dơ̆ng. Anăn drei ƀuh hlăm ƀuôn sang drei. Si ngă drei mơak mơ̆? Drei amâo mơak ôh, drei ênguôt lĕ. Drei dlăng pơk Yuăn, sang Yuăn, klei hdĭp Yuăn si ngă lĕ. Klei hdĭp ñu êđăp ênang, amâo mâo mĭn ôh duah asei huă ôh. Knŏng arăng mĭn klei mơak kơ arăng. Pô drei ƀuh snăn drei mơak mơ̆? Ai drei ƀu mơak ôh. Pô leh dơ̆ng si ngă Yuăn ngă kơ drei lĕ. Ñu iêu drei hlăm xã, ñu iêu drei hlăm huyện. Ñu êmuh jih jang ayŏng adei drei. Ñu lơt, ñu kiểm tra jih Facebook drei. Si ngă lĕ. Leh ñu êmuh điều tra yơh. Ñu khai čiăng ayŏng drei khai. Drei khai. Si ngă drei ngă tơdah anăn drei khai jih ayŏng adei drei dôk hlăm čar ti êngao. Pô anei snei ngă bruă, pô anei snei bruă ngă, drei čih bi arăng čih jih anăn digơ̆. Si ngă drei mơak mơ̆? Anăn, Yuăn lĕ không khác gì. Drei đuĕ taih leh, mbloh anăn drei nao hưn mdah drei kơ arăng. Drei nao hưn mdah drei jih, drei công khai drei jih kơ arăng. Không khác drei sĭt drei ngă gián điệp kơ arăng hĭn anăn. Msĕ drei ngă gián điệp kơ arăng. Anăn drei đuĕ taih leh mơ̆ng arăng. Yua anăn jih jang ayŏng adei drei, drei truh leh ti čar ti êngao, drei đăm mĭn wĭt ôh. Wĭt sưn ôh klei anăn. Yua kơ leh lu blư̆ leh ayŏng adei drei ñu wĭt sưn. Mbluh công an arăng iêu ñu ti xã, arăng iêu ñu ti huyện, arăng kơ̆ng ti ñu, Arăng mơi diñu, arăng êmuh snei, thâo pô anei. Thâo pô anei. Ñu năng bruă ñu ngă. Mbluh anăn si ngă lĕ. Arăng cài đặt jih jang anăn. Jih bi drei ngă snăn mơak mơh. Bi drei ƀuh ayŏng adei, drei ƀuh adei drei, drei ƀuh găp djuê drei. Drei ƀuh anăn kơ ƀĭng găp kơ drei, drei khai anăn drei mơak mơh, ai drei ƀu mơak ôh. Ayŏng adei drei dôk Việt Nam drei amâo lač ôh. Yua kơ dôk leh, si ngă kơ dôk anăn. Kơ dôk hlăm kđông arăng. Arăng kiă kriê digơ̆, arăng mă digơ̆, ƀu drei đuĕ drei ta ti êngao leh. Drei ngă snăn si ngă leh. Msĕ drei nao hưn mdah brei hŏng arăng. Drei nao khai brei hŏng arăng. Đăm lač ôh, ară anei kâo mâo quốc tịch Mi leh. Ară anei kâo mâo quốc tịch Canada leh, ară anei kâo mâo quốc tịch Phần Lan leh. Kâo nao sưn leh. Kâo amâo huĭ ôh. Yua kơ Mi mgang kâo, Canada mgang kâo, Phần Lan mgang kâo, arăng kâo mâo quốc tịch leh. Arăng hơăi mang arăng dlăng kơ quốc tịch drei. Arăng dôk yap drei. Mnuih arăng drei yua drei nao pơ arăng. Arăng dôk kiă drei. Arăng huĭ kơ drei nao prŭng lăn čar drei pô. Kơ anăn arăng lač. Leh dơ̆ng si ngă leh ñu ngă dơ̆ng leh. Ñu mă prăk drei. Tơdah drei ƀu brei ôh prăk. Ñu lač leh, ih brei prăk anăn kiă ti ih. Yua kơ ih jing amâo djŏ mnuih Việt Nam tơ ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu lač drei leh drei amâo djŏ mnuih Việt Nam tơ ôh ñu lač. Samơ̆ djŏ mơh ñu lač drei amâo djŏ mnuih Việt Nam mơh. Samơ̆ kơ yua kơ lăn dap kngư anăn, jing lăn drei. Drei dưi wĭt sưn, čuă ayŏng drei, čuă djuê drei, drei čuă amai adei drei. Samơ̆ ñu lač amâo djŏ lăn čar drei dơ̆ng ôh. Ñu lač drei amâo djŏ mnuih diñu ƀing ñu mơ̆ng lăn dap kngư drei dơ̆ng ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh ñu ngă kơ drei. Bắt buộc drei ñu čiăng kơ drei brei prăk kơ diñu. Tơdah ih amâo brei prăk ñu mă krư̆ ti ih, ñu lač ñu amâo mâo pô mgang ti ih ôh. Tơdah ñu amâo mgang ti ih ôh. Mbluh si ñu ngă leh, ñu mă leh quyền kơ ñu yơh, amâodah ñu brei phung ƀai leh quyền kơ ñu yơh. Ih ƀuh ñu mdjiê ih, amâodah ñu čăm ih, arăng ngă ih hlăm mgang. Ih ƀuh yơh. Ñu brei prăk, drei brei prăk kơ ñu, bắt buộc drei brei prăk kơ ñu yơh. Kyua anăn klei drei ngă, klei snăn. Ih ƀuh yơh. Lăn čar drei pô, êa drei pô, leh si ñu ngă leh. Ñu lač drei amâo djŏ mnuih mơ̆ng Việt Nam dơ̆ng ôh ñu lač drei. Jing mnuih ti êngao leh. Drei dlăng msĕ si Mi. Klang ñu, anak ñu, kčô ñu blah. Ñu đĭ blah ti lăn čar Việt Nam ti si ngă leh. Ñu dôk tui duah mă klang ñu. Pô Yuăn ñu lač kơ drei leh. Lăn čar drei pô, anôk drei pô, ñu lač leh amâo djŏ lăn čar drei ôh. Ñu lač drei jing mnuih tui leh. Tơdah drei dlăng hlăm anak ƀuôn sang, dơ̆ng si ngă kơ anak ƀuôn sang drei. Tơdah ñu lač anak Đêga drei amâo djŏ mnuih Việt Nam ôh, ñu brei wĕ anak Đêga drei đuĕ jih mơ̆ng lăn čar diñu, ñu kăn pô brei leh. Knŏng drei đĕč tui đuĕ. Drei đuĕ, drei đuĕ êlâo leh. Yua kơ drei truh pơ čar arăng, drei lŏ wĭt nao anăn ñu lač drei amâo djŏ mnuih Việt Nam ôh. Samơ̆ anak Đêga drei tơdah čiăng đuĕ ñu kăn lŏ brei leh. Drei ƀuh hlăm klei tinăn ñu ngă kơ drei. Yua si ñu ngă anăn. Ñu mtâo drei, drei čiăng kơ drei ƀuh. Drei truh tinăn drei ƀuh. Msĕ klei Yuăn ngă kơ drei, drei čiăng truh wĭt tinei drei čiăng thâo kĭ. Drei ruă ai tiê dơ̆ng. Drei ruă ai tiê, si ngă drei ruă ai tiê. Drei kdơ̆ng, drei blah hŏng kơ diñu ôh. Drei bi mguôp wĭt hŏng găp djuê drei pô. Drei srăng mă wĭt lăn čar drei mơ̆ng Yuăn. Anăn drei srăng brei klei êngiê kơ anak ƀuôn sang drei. Čiăng tlaih anak ƀuôn sang drei jing hlŭn kơ Yuăn dôk ktư̆ juă. Čiăng tlaih anak ƀuôn sang drei jing Yuăn dôk hlŭn đăo mgô. Dôk Yuăn bi rai, dôk Yuăn mdjiê. Lăn drei, kyâo drei, mtâo drei, êa drei ñu phă bi rai jih leh. Kơ hlei ñu mdrŏng, ñu mdrŏng anak Yuăn ñu. Ñu mă jih klei hdĭp anak Đêga drei, ñu brei kơ klei hdĭp kơ mdrŏng anak ƀuôn sang ñu. Ih ƀuh yơh. Ñu brei anak čô ñu hriê hriăm hră ti čar ti êngao, ñu sĭ kyâo drei. Leh anăn ñu lač lăn ñu, čar ñu. Ñu iêu jih jang kơ hlei pô nao wĭt anăn. Ñu điều tra jih hlăm Facebook, ñu mă jih, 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 ƀiă hlei pô Facebook kết bạn. Mbluh si ngă pô anei ya bruă ñu ngă, pô anei ya bruă ñu ngă. Mbluh drei khai jih hŏng arăng. Mbluh si ngă drei khai hŏng arăng, drei mơak mơh. Khăp kơ msĕ drei lĕ, drei lĕ tiếp tay drei kơ arăng anăn. Drei lĕ thông báo, drei lĕ, drei ngă lĕ, ngă knuă drei kơ arăng. Msĕ drei ngă knuă anăn jing drei khai jih. Jih anăn drei čiăng wĭt. Drei ka mâo klei êngiê drei amâo čiăng wĭt ôh. Tơdah hlei pô ñu čiăng wĭt anăn. Nă, kơ anăn, Knŏng drei ba nao kơ cộng sản đĕč. Kơ cộng sản, čiăng cộng sản thâo jih jang bruă ayŏng adei drei ngă. Pô anei lăn ñu nao, pô anei hŏng ñu bruă ñu ngă. Anei jih jang. Pô anei hŏng kpul ñu nao, leh pluh drei khai yơh. Drei đăm lač ôh drei mâo quốc tịch čar arăng leh, leh anăn drei srăng wĭt ti dih drei mâo klei dưi. Ai, drei amâo mâo klei dưi ôh. Drei amâo mâo klei dưi, tơdah drei mâo klei dưi, drei amâo lŏ čiăng đuĕ kơ čar arăng dơ̆ng ôh. Kyua anăn sa mta drei ngă snăn. Anăn lah drei hưn mdah brei hŏng knŭk kna Yuăn klin. Čiăng kơ knŭk kna Yuăn klin thâo kơ ayŏng adei drei ngă bruă kơ đĭ čar. Jing drei nao hưn mdah brei kơ arăng. Drei ngă klei anăn jing sa mta klei kơ pơngôt kơ ayŏng adei drei. Pơngôt kơ ƀuôn sang drei. Dôk hlăm sang mnă sang war. Si ngă drei ƀuh ară anei, anak Đêga drei, anak ƀuôn sang drei, êkăp djuê drei, klei hdĭp digơ̆ drei wĭt. Drei mơak drei, anăn, drei mơak yơh drei mơak leh. Drei mơak kơ drei dôk hlăm čar tač êngao. Pô anak ƀuôn sang drei, klei hdĭp kơ jih leh Yuăn mă. Amâo lŏ mâo klei hdĭp dơ̆ng ôh. Kyua klei anăn kâo čiăng mtă kơ jih jang anak Đêga drei. Drei đuĕ taih leh mơ̆ng arăng, drei đăm mĭn wĭt ôh. Drei amâo mâo klei êngiê. Leh Aê Diê brei klei êngiê kơ drei pô. Drei ruă Aê Diê wĕ. Drei bi kdơ̆ng drei čiăng mă wĭt lăn čar drei mơ̆ng Yuăn. Drei đăm wĭt ôh bi mơak hŏng Yuăn. Drei nao hưn mdah brei bruă ayŏng adei drei ngă. Leh arăng čih jih ƀăng danh sách anăn. Arăng čih jih hlăm hră arăng. Anăn. Arăng čih jih hlăm hră arăng, pô anei snei bruă ñu ngă, pô anei snei bruă ñu ngă, pô anei hŏng anei kpul anei, pô anei hŏng kpul anei, pô anei hŏng kpul anei. Leh anăn drei khai jih, mâo jih anăn hlăm să. Leh si ngă leh. Klei anăn, hrup drei ngă gián điệp yơh anăn. Leh anăn kâo bni lač jăk kơ jih jang drei.